Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe, e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Lesedi FM tshebeletso e kgolo Makgulong A Matala. Wa bona ngwaneso ha re bua kgweding ena ebile re kwala kgwedi ena letsatsing lena re kopa ka boikokobetso bo boholo ka boikokobetso sheba tloela o ratana fela sheba e ba le mahlo o be le nthwena e pelo ya hao e bue le wena o be le nthwena letswalo la hao le bue le wena ska shwa letswalo ha o kena leratong letswalo la hao e be modisa wa hao ha o kena leratong o ska tsama o qhomela dintho fela tse tlang ho makatsa hosane o ska tsama o qhomela dintho tse tlang ho makatsa hosane hona le motho ya llelang lerato jalo ka re bua tjena empa le ka hara lona ale ka hara lona hanka bula mehala mona hona jwale ka re momamedi ya konte tseo 0891101111 ka bula mona WhatsApp ena hona jwale hona le ya ka reng he ntate thuso o bua nnete ha sale ke kena le ratong lena icon ho ya hana ke likile ke hloleile ore ho thata hona le hona jwala nka bula mehala ka re lerato lo tshwere jwang jo nka utlwa dikakata hona le momong hape mo nka utlwa ntaba tse monate mommamedi e re ko bolelle jwalo ka re kwala kgwedi ena ke kgolwa hore mathata bileng teng ka hare ho lerato la lona le a lokisitse o ske wa dumela o phela ka hara o ske wa dumela e re ke phete nthwena o ske wa dumela bophelong ba hao man o tla kula qetellong o tla ba le depression kgatello ya maikutlo o ka ba batla lo ipolaya o ske wa dumela ho dula moo o kgojwang teng ka mantswe ya ba wa thola wena o bona hore ke tla thola ke tla etsa jwang o ske wa dumela man e mashoma mabedi le metso e supileng metsotso hantle fela pele ho ram ya leshome ha o ratana le motho e ka ba monna e ka ba mosadi e ka ba wa bona ha o ka utlwana le motho ya ba o sabile a founela ka le mosebetsing wa hao a bua ka wena a bua dintho di hana o fela ka wena o tsore motho eno kotsi o tsore motho eno kotsi ha o le ausi o le mme ya sebetsang molekane wa hao kapa boyfriend ya hao a founela lekgowa la hao mo sebetsang teng a phone o tseba re motho eno kotsi eno go pula ka le moseseng mme monga kileng a tla dutse mona ona sebetsa kitchening monnena ona tloa tsamai a ilo dula mono a bate stulo a dule mono jarting ya lekgwalena ka kitchening a dutse mono ka ntle a shebile mohatsa ya sebetsa ebo a se bophelo nthweo ha se bophelo nthweo a tlowe a ilo dula mo mme a sebetsentseng a dula a katile mme a khona se bophelo ha se bophelo mme na o ile ba le a re yo e re ke je fatse ke bale a tloela mosebetsi mo wa tsamaya kobani motshena o dula mono o ske wa kore bophelong ba hao ba lerato jwalo ka re bua ka jeno wa phela le madikelello
ya dulang a o belaela mma dikelello le ra dikelello ya phelang ka dipelaelo momamedi motho ya dulang a ka dipelaelo o kotsi ya mpe motho ya dulang ka dipelaelo o phela le jwalo o le khara lerato o phela le motho ya o belaelang letsatsi le letsatsi beke le beke o mathateng metsotso e 17 ho le ba ho reng ya borobo wa tseba hona le ntho e re le balang rona batho ba senga ba dula malapeng re le bala o bapala ntate o qetetseng ho bapala le mofumadi wa hao wena mme o qetetseng hore o koilo bapala le ntate ha ke wi ka papadi e fihlang kelellong ya hao ke a bona o fihla papadi e nngwe kelellong ya hao ha ke bui ka papadi eo hore ke le bapale le ntate ka ntle le ke le bapale le bana le bapale bolo motho ha isala kena lenyalong e se ile motho ya dulang a khore e se ile motho e ka reng furniture ka tlung e ka reng paper bag tshwantse a suthiswe motho iphetotse paper bag ka tlung ha wa tlameha fetwa paper bag ka tlung o ko bapale bolo le rahe bolo le yena nako nngwe hona ka jarting ya lona mo o ko bapale le bana le mathisane le mme le ke le mathe mme a mathe le wena le bapale papa jwalo ka bana le qetetseng hore ke le bapale fela jwalo ka bana le qetetseng lapeng leo le ke le bapale fela jwalo ka bana ha le sa bapala motho ka ra lenyalo o serious motho se le ratana hona jwale le bua dintho tse khore ntho tse ke ka o le qetela bile le rwakana hobane ha lena nako ya o bapala papadi ya lona e ba ditlhapa papadi ya lona e ba ntwa pela bana papadi ya lona e ba dipuo tse utlwisanang bohloko hobane ha le sa bapala motho ka tlung o fetwile paper bag ntho e nkuwa mona e bewe kwana inkuwe mona e bewe kwana paper bag wa inka o tsamantso e be ya kwa hey la so nyetse o so nyetswe o ko tlole khati ka ntle le bana o bapale o ko bitse molekane wa hao le ke le tlole khati ka ntle le bapale le ke le nke le wante le tsama mmoho le tsama mmoho ha bathong lona se le fela batho fela le ditloudi ya bapala le ditaudi ya bapala lona le sa bapala ho mathisana fela ho bapala fela diboko kapa dibeke le dibitsang ho bapala touch ho tlola khati fela mono ko bapale fela le molekane wa hao nako ngwe ke le bapale maqengqenge ntho tsena tsa bana tsa makotikoti ke ka ho wena ntate waka ke ka ho wena mme waka le lwanang le bapala taverneng le bapalla taverneng lona le khutla mono se le rwakana le se le bojile o bapala ka lona motintolo bana motintolo o tseba o bapala ka motho ha le sa bapala ho bapala fela ho bapala mohlomong mfumadi wa una bapala netball mohlomong mfumadi wa une le motho wa mabelo mohlomong mfumadi wa hao e ne le motho ya binang kapa ha e sa le yo ntho ha e sa le o kena khara lerato e fedile motho kena a bohlabile suga suga man suga mana ke le bapale man ha ko be le papadi lapeng la hao ke le bapale man o reke bolo o ko bapale le mofumadi wa hao o reke khati ko tlole le mofumadi ha o bapale ke tabena o rwakanang ha kana ka tlung go bana o sana na kwa o bapala ha o sana yona
nako ya ho bapala ke tabena o seba le banna ba bang, ke tabena o seba wena mme wa ka, o seba le batho ba bang, o tseba le ditaba tsa batho ba bang. Ha o sana nako ya ho bapala ha hao. Papadi ya lona ko seba batho ba bang, le o bua ka batho ba bang hampe, le o bua ka ditaba tsa batho ba bang. Ke ka o bileng le qetella se bile le jella batho ba bang mona, hobane ha lena nako ya ho bapala hore le ke le tshehe ha e mong a kawa, le ntse le ipapalla fela. E felletse kae papadi? Ha o bathong, ha o jola le motho wa hao ya o phelang le yena, nako ya ho bapala e teng. Lona le sa bapala next. Ene papadi ena ha le ka tlwaela, la tlwaela ho bapala, la tlwaela hore le hwante mmoho, kore le nke diwoko tsena le tsamaye mmoho le etse. Papadi eno e lebisa papading e kgolo, e lebisa papading e kgolo. Le tlabe le lo fihla papading e kgolo, mo re tla hasa papadi ya bolo teng re le Orlando Stadium. Le re jwale ke eno tsama ka lehlakong le letshehadi o e tshwere a e kwala e ka re o tla e koropetsa, a nka e kwala a isa ka lehlakoreng le letona, e ka re o tla e koropetsa. Ha ke e sheba kwano ke eno a e kwala o batla hore hanyane fela a e beha sefubeng sa hae. Kore papadi eno e tla lebitsa papading ya Orlando Stadium. Ho tla bapalwa, ho bapalwe, ho bolo bapalwa stadium se seholo sa Orlando. He lifted me high. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah. Eba lentswele monate la ha e hlengwe mhlaba a re ho wena he lifted me up. E ra ke tswa ho yena ke ye ho bo rakgwebo. Hela momamedi, o ipolaisetsa bodutu a rabeke, mamela lenaneo la Mathimolodi, manta ho isa Labohlano bekeng, ho renya borobong, ho fihlela ho renya 12. O tla fumana tse ka reng tsena. Nna ke rata motho a mpha tjhelete fela mona. Re gelang hore ke ka ke ba ka hare tsubu ke la go ka ikopa ga tsana ba mona ba di share ba bo mme ka soko. Zaman. Nna ke rata ho bua nako thuto. Ke go bua Hela manta ho isa Labohlano bekeng, o se fetwe le nna Tholwana Boletsane. O mothemotle ke a kgolwa ha ke bua le wena hona jwale hore motaung o bua nnete. Motho a sale a kena dikamanong tsena tsa lerato ha sana le nako ya ho bapala, ha sana nako nngwe le nako ya ho ikwetlisa. Hona ha o ikwetlisa motho e motle bophelong, la o le motho e moholo, tshwantse be le nako ya hore o ko bapale. Hona jwale batho ba bapalla mo ba sa tlamehang ho bapala teng, ba bapalla ntweng. Bana ba bone batho ba baholo ba lwana, ba rohakana, ba otlana, ho ya swabisa. Re kgweding ya lerato hona jwale, re a ikwala kgwedi ena, re a ikwala kgwedi ena lerato. O kila utlwa ho monate jwang leratong ha le dutse ha lona mono lapeng, o dutse le moratuwa wa hao a ka dule hodima hao. O kila utlwa monate o hore a ka fihle fela ha o dutse mono a fihla a dule hodima hao. O kila utlwa monate o ha a fihla a dula hodima hao. O kila utlwa monate ono ha a fihla o tshwara a wa tametsa efubeng sa hae. O kila utlwa mofuthu ono wa fuba seno sa hae. O kila utlwa monate e re ha o tshwara a o sune phatleng mona. Monate ora ha o tshwara a dutselwa a ka fihle a o sune phatleng. Monate o mokalo. Utlwa mafura a lerato. Utlwa mafura. Utlwa lerato lena le nonne, lena le mafura. O kile wa utlwa hore ho monate jwang nako nngwe ha le nka leeto mmoho le yena, le bua ditoro tsa lona leetong leo. E re ha ntse le bua ditoro jwalo, a ba o sheba nka letsoho la hae, a o tshwara ka lona. E re ha qeta o tshwara ka letsoho lena la hae,
a ba wa tametsa bo re butle bo ke ntse ke khanna moratiwa re tla etsa kotsi kore ere ha le hona leetong leo ha le tsama mmoho lona leeto lena la lerato le nka leeto o ena le mo le yang teng ere ha o theoa koloing o pota ka mona o fitla o tlo mmulela hore le yena theoa man a ba hore pha utlwe letso lena la hae a hore ka lona mokokotlo mmona ka pa theowe a hore tha mona di santa o mmona o kile utlwa monate ono wa lerato o kile wa bona ha motho a o shebile ka mahlo a tletseng lerato a tletseng le tlhompho koro o kile utlwa monate re ha le fihla dijong o tsamaile le yena moratiwa yena wa hao o reka ntho le nngwe e batlang le dijong o reka ntho le nngwe e batlang o je ntho yang le nngwe ya o e batlang ya o e ratang o kile utlwa rona ho monate jwang ha o le jwalo leratong le ha o hloka o sena letho nako ngwe ha o le lapeng mono modimo a o file se senyanyana fela se itseng o ko mo phehela lo mo phehela o ko mo phehele le ke le dule fatshe o kile utlwa monate o batho ba batla monate ka ntle o keke momamedie o keke wa fumana monate o khutla o so bojile ha le khale o so bonkile ka dimpa monate o kae mo o kae monate mo so kena lapeng lao o bonkile ka dimpa bana ba bile ba o tshaba man ha ke re khutliseng ntho tsa rona man ho ko be le lerato ka tlung ho be le mofuthu ka tlung hona jwale re a kgweding tsa Maria re batla o phuthelwa re bine jwalo ka Lazarus gagudi a re ngembe se darling ya kotola re batla o phuthelwa re batla o apeswa re ya nakong tsa Maria nana motho a rwakana Maria ho bata nana motho a rwakana ka nako tsa Maria re batla o apeswa re re ngembe se darling ya kotola mama re batla hore motho a tsho jwalo a re ngembe se darling ya kotola o ko mo apese motho wa hao man o mo apese ka lerato ha ke tsa jena ke lata moruti le fumaine o mothembotle ere ke fe ntate moruti ya a kene kwano moramaine a kakate ntate maine ngwadeso jwale o ka tsama le tsona palama moruti wa ka ntate Motaung haleluya re phethela kgwedi ena yeo re tsebang hore letsatsi la 14 oh yeah dile la kgaua empa ka o fitisa rona re le shebile lerato lena haleluya hore a se taba ya letsatsi le itseng yes empa ke taba ya dinako tsohle ka dinako tsohle le tshwanetse le dule le tluka oh yeah le tshwanetse le dule le kubella mollo haleluya fela ntate Motaung tumelle hore ke santsane ke kgella sethaleng ya moruti wa ke supe hore ho na le dintho tse o ileng wa di bua haleluya tsamaong ya lenaneo lena tse ileng tsa nkgolotsa mofuke a di akgolotsang na ho na le momamedi ya le Lesotho ka hara Afrika Borwa di-provinceng tse robong ka ntle ho Afrika Borwa hodimo Canada ke a tseba Kenya o teng momamedi ya re mametse France re mametse China hona jwale haleluya
mo khuluditseng hore o qetetse neng o bapala le yena ntate Maine ke a di bona dintho kaofela empa o qetetse neng o bapala le yena o bapala fela ore o boetse menyako le yena haleluya motang wa tseba lerato le na le puo ya lona hape lerato le na le diketso tsa lona le na le mekgwa le mehato ya lona lerato le na le mesebetsi ya lona jwale ntho lerato le batlang o etse kena moruti wa gore o le dumelle le nke taolo Maine e ska ba kelello ya hao e nkang taolo kakata obane ha ke ka taolo e sitisa phallo ya lerato obanga temotang lerato ha le kene ditshikeng tsa hao temotang ntla tare e bua ke itwantsha ha le kene ditshikeng tsa hao le hapa le mehopolo ya hao ntate le hapa le tsela yo nahanang ka yona ke ka hore le ha fitla lebenkeleng la dijo ha o supi hore na ho jowe moruti lerato le re ho wena e re yena kgethe na o batla ho ja kgethe ntho a e ratang lerato le re ho wena mosebetsi wa hao ke hore o patale haleluya yena mosebetsi wa hae ke hore a nnatefele ke ntho e mo ratang amen ndapemotang o nkgoloditse ka lenaneo lena bua nnete ha wa kgolosa nna fela o kgoloditse le momamedi wa tshebeletso ya lesedi kakata lerato le na le puo ya lona le na le diketso tsa lona le na le mekgwa le mehato ya lona le na le mesebetsi ya lona mme ntatemotang a re ke re shebe taba ena ya papadi taba ena papadi bohlokwa haholo ntate wa hobane e tlosa nthwena ya hore a ke tsebe hore na nka sebedisa lentswe le seng yena ya o dula re hwamme ka tlung yena ya o dula re hwamme mohlomong momamedi a ka sebedisa lentswe la hore re dula re le serious haholo mme re itima le nako ya hore lerato ka tsela ya papadi e ba ho se ho runya papadi e nngwe hobane lerato le na le papadi ene e qala mona e ba ntatemotaung hantle e tsamaya jwale ka re ke papadi ya mohope jwale ho tla bana le mekgahlelo ya mantshano ho fihlela bile huwa mokgahlelong wane o re reng jwale e ba tlile e ba mokgahlelo wa makgaolakgang e re qetellong ha re jwale ha re sale mona ona o kanke makgaolakgang re serele makgaolakgang bona lerato na le jwang o tsamakana ona ha wena o le dumella ha le batle kelello ya hao moruti Maine bua lenaneo la Makgulong ha le batle di-sense tsa hao ha le batle experience ya hao lerato lona le ya ikgona le batla lona o le dumelle le kene mehopolong o le dumelle le kene mading le ditshikeng tsa hao jwale o tlo bone lerato a le etsa ntho lona le ratang ka wena gona jwale o santshane o etsa ntho o e ratang ka lerato o tshwanetse o fihlelle kgolo yo lerato le etsa ntho o e ratang yeo le ratang ka wena ntatemotang ha wena o etsa ntho o e ratang ka lerato o tsebe o santsane o operata leveleng ya kelello empa ha lerato le etsa ntho e le e ratang ka wena o tsebe le operata leveleng yeo le sa batleng o nagane le batla ko wena o etse dintho fela lerato o qetetse neng o bapala ntatemotang a re ke re ye lentsweng la modimo Maine wa bona ka ra papadi Maine re bana le nako ya hore re tshehe haleluya moratuwa ena ha o qetetse neng o tsheha wa tseba nako tse ding re a ba imetsa baratuwa ba rona ntatemotang re a ba jarisa ngwana motho ha tsebe na o qetetse neng o tsheha ha ntatemotang o tshwanetse o kube le nako ya ho bapala le yena le ke le pota-poteng ntlo ena le lelekisane
Santja le katse a pote ka mona o pote ka mona. Ao ntate. E re mo re mo kgathetse a fitlhe a o tsikinyetse. Ao soka man. Ke kutlwe ba bang ba re ha o tshwara di-shops ha ke di tsebe di-shops. Nna ke a di Ntate tseba. Motau, nna ke di tsebe ntate Motau. Ke monate jwang. Ntate Motau a ke di tsebe jwale a fitlhe a o tsikinyetse jwale o eme. Hallelujah. Mme dintho wa tseba ntate Motau re itima nako. Di-chops. Ho bapala mmoho. Gore moro kana le mo re tla ka tsebenyana ya di-shops ntate Motau. Maile. Tata ho yona. Hallelujah. Jwale ho bapala mmoho. Hallelujah. Gore bolokare mmoho. Ke nnete. Ho na le dintho tse re di qhoqang ha ntse re bapala. Hallelujah. Mme jwale re a tsebana ha ntse re bapala re etsa eng. Jwale potso ke ena. Re qetetse neng ho bapala? Ao re qetetse neng ho bapala. Le hore fela re ke re tsamaye fela ka maoto. Wa tseba le ke go tloha ho kuwa gore re ke o ke fela. O tswa ka trada sena o tsamaye o thewe o nyolowe. Hallelujah. O tsamaya le yena. Ya hle. Go tswile mo tsamaye e ka o itšhamisa seeta ka bomo. Ke ena e ka wa itšhamisa mahlo wa tsa sheba teki moruti maine. Ya ka. Hantle lenaneo la Makgulong. Hallelujah. E le gore mahlo wa shebile pele. Hallelujah. Yena o sa le pele mme wena o morao mona jwale ka o tlama teki. Empa o bua nnete mahlo ha marapo. Ntate hantle lerato le jwang ha o ka le dumella gore le nke taolo. Oh yes. Ska ba nka taolo hodima lerato. E ka lerato le nke taolo hodima hao. Jalo o tsotsi o bona ditholwana. Re ya difileng tsa Salomone. Re a difileng tsa Salomone. Leqephe 556. Leqephe ke 556. 556. Ke a ho yona moruti maine ke ho yona. Dumella lerato ntate Motau ho na le mong e tla re ha mme motshwara di-shopseng. O kwata o etsa ngwe. Etsa. Ha bona o ke le busy. Oh my. A tsenya nje lo ka o kata o bona ntate Motau ngwe di-traffic le ke tsona. Ore mosebetsi wa tsona ko ona o. Hallelujah. Ke mosebetsi wa di-shops ntate Motau a ke re le ntshella modimo. Re ho difila tsa Salomone. Ntate Motau re ke re kgale mona kgaolong ya pele temaneng ya borobong re tlo phewa ka yona. Kgaolong ya pele moruti maine temaneng ya bo robonga. Mo a reng thato a tsia ka ke o tshwantsha le semathi sa dipere. Tsa makoloi a faro. Tsa makoloi a faro. Marama ha wa matle dipakeng. Marama ha wa matle dipakeng tsa meqhaka le molala wa hao dipakeng tsa masihla. Ke tsa o etsetsa meqhaka ya kauta. E humilweng ka mahlo a silivera. Tana kwena ntate Motau le ntse le bapala le yena. Oh ke ka ho a bile a re o mo tshwantsha le semathi sa dipere tsa makoloi ya faro. Wana ka tsela yo matshaka go utlwe ke ile ke na le tsia. Hallelujah. Hai wa tseba maphile a ke ntse ke sa tsebe go lebelo ha kana. Hallelujah. O tsebe ho se o ntatao. Oh yes. O bana o bua nnete taba e shebile nga se lebelo. Hey. Ke butse moruti maine ena. Yeah. O sa re thato ha sia ka ke o tshwantsha le semathi sa dipere. Hallelujah. Tsa makoloi ya fao. Marama ha wa matle dipakeng tsa meqhaka. My le molala wa hao dipakeng tsa masika o re kgona mmona ka morao ka mona ntate Motau. o ya mo sheba wa mmona. Kgona lo mo a ke le ntse le bapala ha ntse tla ho wena nako tse di ne le bapale ena ntate Motau nya hore a o tshware a o khatelle patsi. Ai o yo e monate o. Ntate Motau le bapala mohlweng ka ntle a go tlwelle nthena ya go be le mmateng ka tlo ya mohlweng kwana. Ntle. Ya msembona uteke hao ya masoena ishesi jwang. Ya Anke
hosepipe ena e bulela o tsene ka metsi baleye e tshware mo maine re ye mabenkeleng ke ya paqama e re ke paqame ba ke ba nthete fatshe mo Ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng, o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM. Romela email ho ndamase@sabc.co.za. Hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang. e re ha re nyoloha ntate Motaung Mamontha qeta ho theta hey ke ba re se re ema hona mona hape re ntse re le sefeleng sa difela moruti o re ka nkabe ke sa ekeretšeng ka jeno lena a tseba a ka tlo ntheta mmamaine ha monate jwang re mathenda tse Motaung ko wena o tsebang mona ke maele ka mane ke fite ke potele ke o tsebana o yena o a etse jwang ke mo letsetse ke re yena o tsebe setele haufi haleluya ha ke bula monyako ha ona motho ai wen maine o tsebe o ipatile ya hle o batla kilo mmatla a maine ke tla di bala dikamore tsena ke di bala dikamore tsena ke di bala ke re ntate Motaung re ha ke ya ka disolorong a tseka ka moreng engwa lo ipata yo lerato ke no tsena mamakiana ke no tsela tsa skabula hey e re khabare nga ke mofumana o mofumane ka utlwa ka pelo ya ka hona le mantsana re laduma ntate Motaung ha ke mofumana laduma haleluya ya ke utlwe pelo ya ka e thabi a re ke re shebe taba ena ya Solomon momamedi a re ke re tsamaile yona ba re potso ke rena o qetetseng go bapala le yena ke manganya le shumele na le metsumedi re morena ha ntse a dutse tafoleng na reda ya me e ntse ntsha monko wa yona ke mana ya 13 re moratuwa wa me o honna jolo ka letlenyana la mmira le hoketsweng sefubeng sa me re moratuwa wa me o honna jalo ka lesihla la kiprese moratuwa wa me o honna jolo ka lesihla la kiprese merareng ya enegedi gore bona o motle thato ga siaka o motle mahlo a hao e ka leba kgorwana moratuwa wa me bona o motle o a rateha tao tsa rona ke botala tao tsa rona ke botala ntate Motaung ke tso go modumella ka o phete jwang tao tsa rona ke botala maina o reng jwale temana 17 re difere tsa ntlo ya rona ke dikedare difero tsa ntlo ya rona ke dikedare mme maballo a rona ke dikiprese a ke sebena o bone maballo ba maine go bona papadi ena na e jwang bona ha o bapalwa maino bona le maballo o tsebe o sheba maballo fela ntate wa ka hai bili hai ntate Motaung fa re mone ana ngora mona wa bona jwang maballo o a bone Itaro qethowe o tla bona maballo ha o qethoa khona o bona maballo ntate Motaung yes nako ya o sheba maballo ke mama o kgaolong ya bobedi sa re ke rose ya Sarone ke maharaditso wa dipula a re ya temaneng ya bobedi moruti o re ke o balle mona ke rose ya Sarone ke mohaladitwe wa dipula temana bobedi re ka mo mohaladitwe o leng ka teng hara meutlwa ka mo mohaladitwe o leng ka teng hara meutlwa gore thatohatsi ya ka o jwalo thatohatsi ya ka o jwalo harabaretsa ntate Motaung kgaolong ya pele mo re badileng le kgaolong ya bobedi ditemana tse pedi tso re di badileng go na le kopano e bofuthu ka tsela e kgethehileng ya moruti jwale re ya kgaolong ya boraro dintho di batla ho fetoha potsong ya hao ya hore o qetetseng go bapala le yena kgaolong ya boraro e ba re se re utlwa ha e sa le motshehare e se le bosiu bebele se re bosiu ha ke le ditaong tsa me ke batlile ya ratwang ke moya wa me ke batlile ya ratwang ke moya wa me ka matla empa ka mohloka ka re jwale ke tla tsoha ke ye ho mmatla ka hohle motseng diterateng le mapatlelong ke batla ya ratwang ke moya wa me ka matla
mme ha ke aka ka mofumana ha ke aka ka mofumana ba khafana le dibuhudi tse potapotang motse ba re na ha le aka la bona ya ratwang ke moya wa mina ke sa tswa feta ha nka fumana ya ratwang ke moya wa ka mo tshwara mme ha ke aka ka mo lesa ha ke aka ka mo lesa ke so mo isi ka tlung ya mme ke so mo isi ka tlung ya mme ka kamore ya yanke motse ka kamore ya yanke motse shaba temana ya pele le temana ya bobedi wa matlana o kae o qetetseng go bapala le yena o qetetseng temaneng ya bobedi le temaneng ya pele le ya bobedi kgaolong ya boraro o batla moratuwa wa hae hey maile wa mo populesa wa matla hore na o hokae ha mothori batla o bapala le yena ha mo fumane o batla o mo tsikinyetsa di-shopseng ha mothori Hallelujah. Bibele re ke mo batlile ya ratang ke Hallelujah. tate motao ya sa mo fumane ka tsheba na o le mo batla kae wa tswa o matla motseng o matla ditrate le mapathelong ha mo fumane temana boraro le temana ya bone ha khasana le dibuhudi a di botsa o qetelletse ya mo fumane wa bona sa mothotse o fumane empa hona le makile nga nyamela teng ha ke tsere na o nyamela tsena ho etsala maile a re ro sa mo fumane ba ka ba phala le yena ba khaolo ya bone ba se ba bapala hape sheba temana ya pele kgaolo ya bone maine jwale o ka bebele ena jwale o etsa jwana ha ke a teng ntate maine bona o motle thatoatsi yaka bona o motle mahlo e ka le ba khorwana ka mora lesira la ha moriri wa hao o jwalo ka mohlapi wa dipudi tse fulang mepeng ya thaba ya khiliate ntate motao ke wa bua ka moriri hore ha wa o sheba ya na kwena o ntso bapala ha ntsa tsheha re temaneng ya bobedi meno wa hao a jwalo ka mohlapi wa dinku tse kutilweng tse tswang ho hlatsuwa kaofela ha tsona di tswetse mafahla o engwe o tsona e nyupileng ntate motao a re ke riele mona o fumane moratuwa wa hae ba ntse ba tsheha o sheba mmele wa hae o sheba moriri wa hae o kgahlwa ke moratuwa wa hae kgaolong ya bohlano o bone ho na le pattern mona ke kopa tshwarelo ho sebedisa lentswe la senyesemane sebeletsong ya Sesotho ho na le pattern mona kgaolong ya bohlano ke tlile serapeng sa ka ntate motao nkgaola temana pele ya temaneng ya bobedi ke ne ke robetse empa pelo ya me e ne fadimehile ke lentswe la moratuwa wa me wa kokota ntate motao moratuwa o sa le teng wa kokota mpulele ngwaneso thatohatsi yaka le bana khorwana laka mohlweki waka hobane hlo ya ka itletse phoka tshitsane ya ka ikolobile ke marothodi ya bosiu ke hlobotse kobo yaka ntate motao ke kopa o kenye reverse hanyane o tla ha kokota nta o reng o batla ba tlotla ba bapala o le ntate motao o re mpulele ngwaneng emisa hona mo me re tla bua ha me re se se le moyeng o jwale o hlalose ka tsela ya teng ne re tshwanetse re hlalose ka mokgwa teng maine jwale o mpulele thatohatsi yaka maine wa kokota ntate motao wa mmatla na ho kae o re mpulele thatohatsi yaka ha keta hore maipatsa hore Salemone re nka kopana le yena ke qeta lenano la Makgulong maine o re ho ba le hloho ya ka le yona ne re tla ipoloka ha re ne re se le moyeng maine o re tshetse phoka pitsane ya ka ikolobile kakane ke marothodi ya bosiu haleluya ai Salemone no ka mangola ntate motao jwale o ba kokota o batla moratuwa wa hae o tla moratuwa hae e karabella hore ke hlobotse kobo yaka o tsho jwa ke tla jwale o hladi excuse ha tshwanetse a bule
Hey. O hladi excuse. Ore ke hlatsitse maoto wa ka ke tla sila fatsa jwang. Hallelujah. Ke mana bona ke moratuwa ha wa kokota o tlile go yena. Ke mana bona moratuwa wa me a kenya le sona hae le sobe a etsa le mone le sobe la monyako. Mme pelo ya me ya moopela. Ka tsobulela moratuwa wa me. Hey. Me masoho a me a ne a rotha mmira. Le menwana ya me e ne e rotha mmira e kwellang ditshepeng tsa senotlolo. Ke mana botsela ke nna ke metao. Ka bulela moratuwa wa me. O kae? Empa moratuwa wa me ona se a tluile a ile. Ha o ntate metao ha etsahala jwang? Moya wa me o no idibana ha bua le nna. Ka matla mme ha ke aka ka mmona. Mme ha ka araba. Ntate metao re itima nako ya go bapala. O itima nako ya go bapala. Re itima nako ya hape baratuwa ba rona re a ba sutumetsa. Hey maine. Ntate metao ha re ba fe chance ha re ba fe sebaka sa hore ba re atamele o a kokota ngwana motho o re tishane ya ka ikolobile o a kokota ngwana motho o mpulele empa o bua nnete ha re bule o fihlela ntate metao ngwana motho pelo ya hae e wama o re wa mmisa ha utlwi o re wa mohelesa ha arabe hobane o sa re hole ntate metao re ha re o a bula ke kopa ke re shebe kgaolo ena. A re shebe maine. Kgaolo ena ntate metao moratuwa e mong o selfish. Yes. O nahanela yena le mo. Maine. Me ka jano lena ke swanetseng ke bua nako tse ding re ba selfish. Ha re nahanele baratuwa ba rona. Maine. Re nahanela rona fela. Ke rona fela ba nang le maikutlo. Hanke ke confessa ke ipolele lenaneo la Makgulong. Nako tse ding ntate metao re hatella maikutlo a bona. Re tshwanetse re bule dipelo tsa rona ke shebile nako mo e leng gona teng moratuwa o sa ile. Tsamaile moratuwa. Na o re bua le ena a bo exception ha sa utlwa. Ebile ha sa o mamela. Ke mka re go bolela moratuwa ena ka tsela o ratang ka yona. Ke kopa ke re shebe qetellong na go tloetsahala eng. O qetetseneng ho bapala le yena. O kopana qetellong moratuwa le hoja mo le ntang pitchena. Sa batlo bapala le yena utlwa wa khutla ntate metao. Eke moruti se ke qetellong go kenya senoga e kwale moruti ya qetellong ke la ka tsa ha o e bala ka lentswe la sebuhudi le bala e bala ke wena qetellong kwana kgaolong ya boraro le kgepe bo so etsa 990 o bo so seleba ka ane kgaolo 991 ke ho yona 991 akere ntate metao moratuwa o na kokota ya re ha bula tsala moratuwa sa ile a tsamaile ya moruti empa pelo ya moratuwa ya hloleha sheba temana ya mabedi bona ke eme monyako mme ke ya kokota ntate metao ntate ka lebitso la morena Jesu re kara mongwe a utlwa lentswe la ka mme a bula monyako ke tla kena mme ke tla lalla le yena le nna maine ntate metao sa khutile moratuwa o tlo bapala le wena go na le mongwe wa kokota pelong ya hao ba ko mo bulele hle wa kokota ke nnete o la tla kokota wa misa a skaba a araba empa pelo ya hae khutile o kokota jwale hore ha o mpulele ko for second chance ha o batho ko fa monyetla wa bobedi re tlotla re bapala ntate metao re qala ho ala bibele ka tsela ena le wena ka tsela e re adileng ba yona o sa khutile hore ke a kokota ha o ka bula ke tlalalla le wena ha o ka mpulela ke tla dula le wena ntate ka lebitso la morena Jesu re thusa hore re bapale
re thuso re bapale le balekane ba rona modimo re itima nako ya ho bapala le bona re serious haholo re ya ba imetsa ka dintho tse ngata ka mora lenaneo lena ntate re tloela ho nahanela lerato le a re nahanela ka lebitso la morena Jesu Kriste re ya leboha ntate amen ntate moruti maine ntate Matala ke a leboha se le nako e telele re bua nna le wena hore tshwantse re ke re tswe re lo bua ke a utlwa o no batla ho manola lo teba ho feta mona ke tla kopa batsamaisi ba ka ba ntshwereng mona ke ba kope hore re ke re etse nako re tswe ka lenaneo lena re ilo hasa re le kae jwalo o tseba o tla bua ditaba tsena tsao o di ntshe jwalo ka di le jwalo fela re tla batla nako rena e tla baneng letsatsing le feng ke a leboha moruti maine modimo o etse hantle ka seo o fileng sona haholo ha re tla bukeng ena ya hae ya bophelo modimo a o hlonolofatsa le lapa la hao o no hola matsatsing ana a fitileng ke a tseba hore modimo o hlonolofaditse amen ke a leboha ntate Motaung re fe modimo sebaka e se mosebetsi mo mamedi ke mo re fellang teng le ntate moruti maine